Ia somoio an·ching pilakna skangba iako gisik ra·na. Ian Isolni rasongna, Isolko mande ra·ani, aro Isolni nokkolko Isolna pakwatani somoi ong·ani gimin, rongtalgipa Isolni kam ong·chongmota. Uni gimin ia somoi sakantikon Isolni dilanina gisikangtango bi·china mol·molna gita ska. An·chingni mikkango chadengenggipa ian Sri Brucewell CH Sangma ong·a. Ua Anangpara mondolio batanggimin bilsi 14-na Isolna dangdike on·aha aro ia mondolio Isolni kamko ka·aha. Isolni kattao agana ua darangkon karitango nitoe dakaha. Nokgipa Isol, ia an·chingni mikkango chadengenggipa nokkolko an·tangna chu·gimik dangdike on·china okamaha. Aro iana da·alo an·ching uko Kristoni ton ong·gimin seokgimin mondoli gita da·alo Isolna uko pakwatgen. Ka·sara Kristoo jongada Pamong Brucewell CH Sangma, da·alo Isolni okamaniko man·e aro uie mondoliba nang·ni pilak Isolna dangdike on·anio changa sapani aro uiani gunrang baksa dangdike on·aniko nike, nang·ko Isolni kamna mondoli dangdike on·na, Isolni a·bao dangdikna ordain ka·na ra·a ine nike ra·baha aro jinmani namnikaniko man·e Isolni namnikani baksa da·alo nang·ko chinga Isolna pakwatgen aro Isolni Gitel Jisuni bimingo ordain ka·gen. Uni gimin ia somoio anga nang·o adita sing·anirang donga, uako na·a ang baksa angni sing·anio aganchakpachina, aro nang·ni ku·mikchetaniba donga, ukoba na·a ku·mikchetchina. Uni gimin anga iarangko sing·na, na·a tarie dongode, namgen. Ka·sara Kristoo jongada, Mr. Brucewell CH Sangma. Ia nambegipa kamna Isol nang·ko okamaha. Uni gimin na·a Kristoni ge·etgimin gita uni nama kattako aganprakna aro una dangdike on·na ordain ka·ako man·na sikengama? Anga sikeng. Kristo Jisu Isolni Depante ine nang·ni bebe ra·ako na·a mangrakatgenma? Aro Gisik Rongtalgipana bame na·a an·tangni janggi tanganiko una on·kanggenma? Oe, anga on·kanggen. Niam Gitcham aro Niam Gital Sastroo segimin kattarang Isolni katta ine nang·ni bebe ra·ako mangrakatgenma? Oe, anga mangrakatgen. Nang·ni janggi tangao neng·nikanirangko chagrong re·grongoba, Kristo Jisuni kamko ka·na an·tangko on·kangaoni na·a maming dakeba an·piljawama? Oe, anga an·piljawa. Isolni katta ba Sastroko gisik ka·tong nange aro uo bi·e poraijringna na·a ku·rachakgenma? Aro Isolna kene aro bame tom·tome manderangna kakket dangdike on·genma? Oe, anga Isolni kattako porairronge Isolna aro manderangnaba kakket ong·e dangdike on·gen. Da·o na·a ku·mikchetaniko dakna man·gen. Na·a iano ku·mikchetna gita jekon seahachim, nang·ni bimingko minge na·a ku·mikchetchina. Anga. Anga Brucewell CH Sangma, Kristoni kamko ka·na, an·tangni be·en, ka·tong, gisik gimikko on·kanga. Isolni kattako porairronge aro bi·jringe uni okamaniko chu·sokatna an·tangko tarigen. Kakket ong·aniko bariatna aro namgijako gimaatna kamko ka·gen. Sagiparangko aro duk man·giparangko niroke ka·dimeatna kam ka·e, Kristo Jisuni gimin sakki on·gen. Aro mondolini niam bewalrangko manie kamko ka·pagen. Indake dakna bil man·na gita an·chingni Gitel Jisuni ka·sara angna ong·bachina. Amen. Mitela. Ka·sara jongada noabi jemangan iano tom·dakachim. An·ching da·o Kristo an·chingni jongada Mr. Brucewell CH Sangmani gimin ba Mr. Brucewell CH Sangmani ku·mikchetaniko knaaha. Uni gimin uko an·chingni dilgipa ine chononganina ra·chakaniko mesokna an·ching pilakan ku·cholsan chadenggen. An·ching pilakan chadengna. Da·o an·ching watatarangni somoioni da·alona mondolio dakrongenga gita uko Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo uni mikkim rasongna ordain ka·gen. Mr. Brucewell CH Sangma, Isolni namnike okamani gimin, an·ching A·chik Baptistrangni aro gipinrangni gisepo Kristoni rasongna dangdike on·china. Anga ia somoio Anangpara mondolini palo, Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo an·chingni dilgipa ong·china uko da·o chononga. An·ching da·o chadenge dongkugen aro an·chingni mikkango seokgimin, dal·na seokgimin Reverend-rang jakdondape da·alo an·chingni pamongko Isolna pakwatgen. An·ching pilakan an·chingni skorangko choknoke an·chingni mikrongrangko mikchepna aro Isolo bi·na. Bil aro rasongni Nokgipa, chingko okamgipa, chingna ka·sagipa, chingni salgini Apa. Ia sal nang·ni dakgimin sal ong·a. Aro ia biapo nang·ni rongtalgipa bimungko minge, O Apa, chinga nang·ni bimungko chuata, chinga nang·ni bimungko de·doa, nang·na rasongko on·a. Maina chinggita dakgipa mandeko, O Apa, a·gilsakko dakchengaoni na·a seaha. Na·a an·tangna nang·ni dedrang ong·na, nang·ni mondolio a·gilsako nang·ni seng·aniko gipatna, nang·na rasongko ra·bana. Chingni ka·tongo na·a jokataniko, seng·aniko on·aha. Ia pilakan nang·ni Depante Gitel Jisu Kristo nang·ni chingna ka·saani gimin ong·a. Chubatao donggipa chingni Gitel Isol, andake ia somoio chinga nang·ni patianiko chingni gisepo china nang·o mol·mole bi·a. Aro ia somoio chinga dingtangmancha nang·ni nokkol jeko na·a okamaha, pamong Brucewell CH Sangmako nang·o pakwata. Apa, na·a uko nang·ni mondolio songnoko ra·bao dangdike on·na seaha ine chinga bebe ra·a. Aro nang·ni okamaniko uie nang·ni okamgimin manderang uko nang·na pakwatna chonongna nangdikaha. Uni gimin ia somoio chinga nang·ni nokkolko nang·na on·a. Apa, ian dipet na·a uko ra·bo, na·a una bilakaniko on·china, mandeni gita uo bilgrianirang donga, uisokgijanirang donga, chu·sokgijanirangba donga. Indiba nang·ni Gisik Rongtalgipa jean chingo gnang, aro nang·ni Gisik Rongtalgipa jekon na·a bebe ra·gipa sakantina on·a, ia nang·ni nokkol pamongoba gnang. O Apa, nang·ni Gisik Rongtalgipako gapatchina, bebeo dilchina, uni neng·nikani somoi, jajani somoio, Apa, uko namgipa, ka·dimeatgipa, ku·patigipa ong·e nang·ni kamrango bil ganatchina, dilchina. Chinga nang·ni nokkolko nang·o chu·gimik pakwate, nang·ni rasongna mikkangchiko jakkalangkuchina. Uni ka·sagipa segipa dedrang, nokni manderang, aro ia mondolini manderangkoba ra·china ine tanggipa Gitel Jisuni bimungo bi·aha. Amen.